walilongwe nkutheka kuteremo kutitsatira wireless yathu ya Times komanso pa Times Television. Tili kuno ku Golden Peacock komwe bungwe la Malawi Electoral Commission komanso bungwe la NRB aitanitsa mkumano wa tolankhani. Tikhale tikumva kuchokera pompa pa mkumano umenewu kuti kodi chomwe chadzitsa dzayi kuti choke mnyanga ndi chani kuti aitana atolankhani pamwambo umenewu. Kutsogolo kutsopano amene ali ndithu wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Annabel Mtalimanja afika komanso ndithu a Principal Secretary National Registration Bureau Mphatso Sambo nawonso afika kuphatikizapo ndithu ndi akulu osiyanasiyana kuchokera ku mabungwe awiri amene wamwina kukutengerani kumbuyo pang'ono kuti kalembera wachisankho wakhala ndithu wakuchitika madera osiyanasiyana mdziko muno, mabomo osiyanasiyana mdziko muno, makonsolo. Tingokhulupirira kuti mwina zimenezi zikhalenso zikukhudza mwina nkhani imeneyi yakalembera kuti mwina wayenda bwanji komanso timva kuti chomwe atiyitanira NRB ndi chani. Ife kuno ku Times tikhati kupatsani tsatanitsatane wa mmene mwambo umene uyendere chilichonse chomwe akhale akunena. Ife Times tili pano popatsirani nomvera athu komanso amene mukutitsatira pa Times Television. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira Changata, ndikupatsireni kwa amene akuyendetsa mwambo umenewo. Zikomo. Tipemphere rapatha kumwamba tikupfa pamaso pano maono zomwe kwambiri ifo cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa maono imene tinatimve kuchokera kwa atsogoleri athu zokhudza dziko lino. Tikupemphera kuti mukhale nafe mutilelezere ndipo zonse zimene zichitika Yesu Kristu apemphera ndi kuyamika. Amen. Thank you very much, Dan Chiudza, for the prayer. Once again, let me welcome members of the media to this press conference where we would want to brief you on a very important matter involving the Malawi Electoral Commission and the National Registration Bureau. Before we proceed, allow me that I should introduce to you members of the media and all those that are watching us and also listening us through various media platforms, the high table which is in front of all of us. We are privileged this morning to have the MEC chairperson, Justice Annabel Mtalimanja. You raise your hand, Justice. Good morning. This is the joint press conference, and the joint speaker is the NRB Principal Secretary, Mr. Mphatso Sambo. You raise your hand. Good morning. And let me start introducing the MEC side. From MEC, we also have Commissioner Dr. Limbikanisara Kamwongera. You raise your hand. Again, from MEC, we have the Director of Electoral Services, Mr. Hastings Bota. And on the far end, we have Director of ICT from MEC, Mr. Stanislas Mtingwi. And from NRB, Mr. Mphatso Sambo, the PS, has been flanked by the Director, Mr. Noel Chikungu. Mr. Chikungu can raise your hand. Thank you. From NRB, we also have the Deputy Director. The Deputy Director, raise your hand, please. Thank you so much. From the members of the media, I think what we're going to do is that as we ask the questions, we'll be introducing ourselves and also the institutions which you are coming from. Allow me, Honorable Chair and the PS, to indicate that when it comes to question time, we would like to request the one who is asking to come forward this side and present the question. Without much ado, at this point, let me invite the NRB Principal Secretary, Mr. Mphatso Sambo, to make, I'm being guided that we should start with the MEC Commissioner. So let me invite the MEC Commissioner, Justice Annabel Mtalimanja, to make a statement, and thereafter we have the PS for NRB for his statement. Over to you, MEC Chair. Thank you very much.
ceremonies for Commissioner Dr. Kamlongera, Mr. Sambo, PSNRB, Mr. Bota, Director of Electoral Services with the Malawi Electoral Commission, Mr. Chikungu, Director with the NRB, Mr. Ntingwi, Director of ICT with the Malawi Electoral Commission, management and staff from the Malawi Electoral Commission as well as the NRB, and all esteemed members of the press here present, ladies and gentlemen. In the event I have omitted anyone, allow me to also say all protocols observed. Good morning and compliments of the season. It is with great honor that I address you today during this important joint press briefing by the Malawi Electoral Commission and the National Registration Bureau. And the National Registration Bureau. You would have observed that the NRB PS was indicated to speak first, but this is our event. That's why the Malawi Electoral Commission is speaking first. The purpose of this joint press briefing is to inform the general public about the supplementary voter registration that the Commission announced on 20th of December 2024 and the civil registration exercise that will be conducted by the National Registration Bureau to facilitate the supplementary voter registration process. Before I proceed, ladies and gentlemen, allow me to extend the Commission's deep gratitude to all Malawians who took the time to register to vote during the voter registration exercise that was conducted from 21st of October to 11th December 2024. Your commitment to fulfilling this civic duty and responsibility demonstrates your dedication to Malawi's democracy and your belief in the power of your vote. As we will all recall, ladies and gentlemen, the Commission commenced voter registration on 21st of October 2024 in Phase 1 councils with the presence of NRB officials to provide identification and verification services to those citizens who were duly registered with the NRB but whose national identity cards were lost, defaced, or could not be read by the election management devices for one reason or the other. It will also be recalled that on 25th of October 2024, the High Court, sitting at Principal Registry in the case of George Waira and others, which was civil cause number 130 of 2024, ordered that the NRB should immediately take steps and put in place adequate mechanisms that would ensure that persons who meet the eligibility criteria set by Section 77 of the Constitution and present themselves at the Commission's registration centers, but do not have proof of eligibility issued to them by it, are assisted to register in its database and given a unique identifier in line with the requirements of Section 12 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, and then be allowed to register as voters thereafter with the Commission. It will further be recorded that some eligible Malawians It will further be recorded that some eligible Malawians were unable to register due to unavailability of civil registration services at voter registration centers in Phase 1 councils, and for some in Phase 2 and Phase 3 councils, because their unique identification numbers had not been issued at the close of registration in those phases. Therefore, in order to give effect to the order of the Court of 25th October 2024, by addressing the challenges highlighted above,
the Commission will conduct supplementary voter registration. The Commission wishes to emphasize that this is not an extension of the voter registration exercise, but rather it is supplementary voter registration being conducted to give effect to the order of the court by giving opportunity to persons that fail to register as voters because, number one, they failed to register with the NRB when they presented themselves at voter registration centers in phase 1 councils, because the NRB had yet to deploy teams to the registration centers to register those without national IDs. In phase 1 councils, the supplementary voter registration will target only those persons that would have registered with the NRB from 21st October, the date voter registration commenced. In phase 2 and phase 3 councils, some eligible voters presented themselves at voter registration centers and applied for civil registration with the NRB, but were not issued with their unique national ID number by the close of the voter registration and were consequently unable to register as voters. Therefore, in phase 2 and phase 3 councils, the supplementary voter registration will target only this category of persons. The NRB has advised the Commission that the process of issuance of unique national identification numbers to those that accessed civil registration services during the voter registration period has now been finalized. Allow me to talk now about registration of voters in phase 1 councils. To implement the supplementary voter registration smoothly, and in particular to avoid the challenge of issuance of unique national identification numbers for those persons applying for civil registration for the first time after voter registration period has closed, it is imperative for the NRB to have sufficient lead time. This is on account of the NRB advisory that a fresh application takes a minimum of 24 hours to process. To effectively manage the two distinct processes, the NRB will make arrangements to conduct advanced civil registration of those persons who would have registered from 21st October 2024 in the following phase 1 councils: Chitipa, Karonga, Karonga Town, Zuzu City, Kotabota, Chisi, Salima, Beza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Palombe, and Mulanje. This supplementary civil registration will be conducted in terms of the details that the NRB will provide. After the NRB has completed the supplementary civil registration in these councils, the Commission will then conduct supplementary voter registration. Now I'll talk about registration of voters in phase 2 and phase 3 councils. The supplementary voter registration will be in the following phase 2 councils: Nkatabe, Rumpi, Ligoma, Kasungu, Kasungu Municipality, Dowa, Mchinji, Cheu, Zomba, Zomba City, Blantyre, Blantyre City, Cholo, and Luchenza. And in phase 3 councils, Mbera, Mzimba, Lilongwe, Lilongwe City, Mangochi, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa, and Nsanje. This supplementary voter registration will be for those who presented themselves at voter registration centers to access civil registration with the NRB for the purpose of registering as voters as ordered by the court. The Commission has been informed that the persons who presented themselves at voter registration centers but were unable to register because the NRB was yet to issue them with unique identification numbers have now been issued with the said unique ID numbers, which makes them eligible to register to vote. The Commission wishes to urge this category of persons
to come and register during the supplementary voter registration on the dates that I'll shortly indicate as follows. The schedule for the supplementary voter registration is anticipated as follows. Phase 3 cancels from 10 to 14 January. Phase 2 cancels from 20 to 24 January. And Phase 1 cancels from 30th to 3rd February 2025. Ladies and gentlemen, as we roll out the supplementary voter registration, the Commission is calling on all Malawians to cooperate with the Malawi Electoral Commission as well as the NRB teams. This exercise must be done in order to ensure that every eligible person who would have registered in Phase 1 cancels but for lack of a national ID card, and those who presented themselves at voter registration centers and applied for the national ID card but were unable to complete the registration because they were yet to be issued with a unique ID number in Phase 2 and Phase 3 councils should all be afforded an opportunity to register to vote in accordance with the law. Ladies and gentlemen, political parties are indispensable partners in the electoral process, and the Commission values their role in ensuring smooth implementation of electoral processes, including voter registration. The Commission duly informed political parties of the supplementary voter registration. Now, the Commission is calling on all political parties and those that intend to contest as independents to deploy their representatives to monitor the supplementary voter registration exercise as required by law. Political party representatives will play a critical role in enhancing the credibility of the registration process by observing and reporting on the activities at registration centers. Political parties that wish to make changes to their list of representatives are advised to notify their respective Malawi Electoral Commission district offices as soon as possible to ensure a smooth process and to avoid any unnecessary disruptions. In conclusion, ladies and gentlemen, the Commission is urging all eligible persons in Phase 1 councils who do not have a national ID card to present themselves for the supplementary civil registration at the designated centers during the period that the NRB will advise. Once issued with a unique ID number, they will be eligible to register as a voter during the supplementary voter registration exercise. For those persons whose applications were pending issuance of a unique ID number in Phase 2 and Phase 3, the Commission is also urging you to present yourselves at the centers you applied for civil registration for voter registration. The Commission wishes to remind all persons targeted in the supplementary voter registration to present themselves at voter registration centers on the scheduled dates as will be announced by the Commission between 8 a.m. and 4 p.m. Allow me to emphasize that 4 p.m. is the time that our election management devices will stop registering people on the last day of the supplementary voter registration. The Commission is urging all Malawians to respect the rules and procedures governing this process. By doing so, we will all contribute to the integrity of the 2025 general election and strengthen our democracy. I thank you for your kind attention. God bless us and God bless Malawi. Allow me to also make the remarks in Chichewa. Choyamba ndipeleke moni kwa onse komanso kufunira aliyense mafuno abwino pamene tili mu nyengo yokondwerera kubadwa kwa Mbuye Yesu Khristu ya Christmas. Ndi cha mtengo wapatali komanso cha ulemu kwa ine kuti ndithe kufotokozerera ziwiri zitatu za kalembera wachibwereza amene
Malawi Electoral Commission inalengezetsa pa 20 December 2024. Monga mwaonera mkumano wathu lero tikupangira limodzi ndi anzathu aku NRB chifukwa chokuti aku NRB tikugwira nawo ntchito malinga kuti iwowo ndi amene amachita kalembera waunzika ndipo chaunzika ndi umboni umene lamulo linakhazikitsa kuti ndi ovomerezeka kwa iwo amene akufuna kulembetsa kalembera wa voti. Ndisanapitirire ndiloleni kuti m'malo mwa Malawi Electoral Commission ndithokoze kwa Malawi onse amene anatenga nthawi yawo kuti akalembetse kalembera wa voti amene anachitika kuyambira pa 21 Oktoba kufika pa 11 December. Kudzipereka kwanu ku ntchito imeneyi zaonetsa ndithu kuti udindo komanso udindo umene muli nawo nonse a Malawi ku demokrasi yathu ya ku Malawi kuno komanso chikhulupiriro chanu kuti voti yanu ndi mawu anu ndipo voti imeneyi mawu anu adzamveka pa 16 September 2025. Monga tonse tikukumbukira, komishoni inayamba kalembera wa voti pa 21 Oktoba 2024 makonsolo amene anali mugawo loyamba. Ndipo anzathu aku NRB analipo ndithu masenta monse kuthandizira amene amafunika kuti athandizike chifukwa chokuti ziphaso zawo zaunzika mwina zinasowa kapena zinawonongeka kapena mwa njira ina sizimawerengeka ndi makina olembetserapo mavoti. Tikukumbukiranso bwino kuti pa 25 Oktoba 2024 bwalo lalikulu ku Blantyre la High Court mu kesi ya George Chikwaira ndi anzawo imene inali civil cause number 130 of 2024, bwalo linalamula kuti a NRB ayike ndondomeko zoti zionetsetse kuti munthu aliyense amene alovomerezeka ndi gawo 77 la malamulo akulu a dziko lino kuti alembetse kalembera wa voti komanso amene atafike ku malo olembetsera kalembera wa voti koma alibe chiphaso chaunzika, munthu ameneyu athandizike malingana ndi gawo 12 ya malamulo oyendetsera chisankho cha president komanso aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala. Tikukumbukiranso bwino kuti pali amalawi ena amene sanakwanitse kuti alembetse nawo kalembera wa voti chifukwa chokuti sanathe kulembetsa kaundula waunzika mu phase 1 makonsola phase 1 komanso iwo amene sanamalizitse kulembetsa makonsola phase 2 ndi phase 3 chifukwa chokuti ngakhale anayamba ndondomeko yolembetsera kaundula waunzika ndondomeko yosinamalizike chifukwa choti manambala awo anali asanatuluke, anthu onsewa sanathe kulembetsa. Pachifukwa cha chimenechi komanso motsatira chigamulo cha ku khoti cha pa 25 Oktoba monga ndafotokozera komanso kuti mavuto amene anaonekawa zonse zilongosolede bwinobwino, komishoni inapanga chiganizo kuti ipanganso kalembera wa chibwereza. Komishoni ikufuna itsindike kuti kalembera uyuyu ndi wachibwereza osati kuwonjezera masiku, ndipo chibwerezachi chikuchitika malingana ndi chigamulo cha ku khoti komanso kuti anthu gawo loyamba la anthu amene anakanika kuti alembetse ndi mkaundula waunzika angakhale anafika kumalo olembetsera kalembera wa voti mu phase 1 chifukwa chokuti nthawi imeneyo kalembera waunzika samachitika ku masenta olembetsera, ndiye kuti gawo loyamba limene lidavomerezeke kuti lilembetse mkaundula wa chibwereza ndi gulu la anthu limeneli. Ndiloleni kuti ndibwereze pamenepa. Gawo loyamba phase 1 makonsolo aku gawo loyamba anthu amene alovomerezeka kuti akalembetse nawo mkalembera wa chibwerezayo akhale anthu amene akanalembetsa chaunzika kuyambira pa 21 Oktoba 2024 kupita kutsogolo
pamene kaundula kalembera wa voti anayamba, kutanthauza kuti anthu amene anali ndi chaunzika pasanafike pa 21 Oktoba iwowa siovomerezeka. Gulu lachiwiri ndi la makhonsolo lachiwiri ndi lachitatu. Anthu amene alovomerezeka kuti akalembetse mkalembera wachibwereza ku makhonsolo amenewa ndi anthu amene anafika ndithu kumalo olembetsera mavoti ndipo anayamba ndondomeko yolembetsa mkalembera waunzika, koma pamene masenta amatseka makhonsolo amenewa kuti anali asanamalizitse ndondomeko ndipo nambala yawo yaunzika inali isanatuluke. Anthu amenewa ndi amene akalembedwe mkalembera wachibwereza ku makhonsolo a gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu. Aku NRB atifotokozera kuti gulu limeneli amene manambala awo anali asanatuluke ndondomeko zamalizika ndipo manambala awo atuluka, ndipo ndi anthu amenewa amene akuyitanidwa kuti abwere azalembetse tikafika ku khonsolo za gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu. Ndiloleni ndifotokozere mmene kalembera akhalire ku makhonsolo a gawo loyamba. Kuti kalembera wa chibwerezayu ayende bwino, komanso kuti tipewe mavuto amene anapezeka kuti anthu amayamba ndondomeko yawo yolembetsa mkalembera waunzika, koma mmene timatseka mkalembera wa mavoti manambala anali asanatuluke, pachitika chilinganizo pakufunika kuti NRB akhale ndi nthawi kuti iwaye apange ndondomeko zawo zonse mpaka kufika komaliza mpaka manambala kutuluka. Monga tinamvera, NRB anafotokozera kuti iwowo ndondomeko zawo kuti munthu kuyamba kulembetsa mpaka kufika komaliza kuti nambala ituluke zimatenga masiku osachepera awiri. Ndiye chifukwa cha chimenechi chinaoneka kuti ndichofunikira kuti NRB atsogole akayambe ndondomeko zawo ndipo amalize. Akamaliza ndi pamene bungwe loyendetsa chisankho litafike ndi kulembetsa anthu. Izi zithandizira kuti pasakhalenso vuto limene linaonekapo pene timachita kalembera pambuyopa. Mwachoncho NRB atsogola ku makhonsolo a gawo loyamba amene yali makhonsolo awa: Chitipa, Kalonga Town, Mzuzu City, Nkhotakota, Mchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiradzulu, Neno, Palombe ndi Mulanje. Anzathu aku NRB afotokozera kuti kodi iwowo kalembera wawo achita motani mmene atatsogole. Akamaliza ndondomeko zawo aku NRB kuti anthu amene akufunika kuti alembetsedwa ndipo manambala awo atuluka, ndi pamene bungwe loyendetsa chisankho lidzachite kalembera wachibwereza. Kuma khonsolo amene ali mu gawo lachiwiri komanso gawo lachitatu amene ali motere: gawo lachiwiri Nkhatape, Lumphi, Likoma, Kasungu Municipality, Dowa, Mchinji, Nchewu, Zomba City, Blantyre City, Cholo ndi Luchenza. Komanso gawo lachitatu Mberwa, Mzimba, Lilongwe City, Mangochi Municipality, Mwanza, Chikwawa ndi Nsanje. Kumadera kumeneku kalembera wachibwereza monga nafotokozerera akhalira anthu amene anafika anatengapo mbali ndi kukafika kumalo olembetsera mavoti, komanso anayamba kulembetsa ndi anzathu NRB. Anzathu a NRB atifotokozera monga nanena kale kuti anthu amenewa manambala awo atuluka tsopano, motero gulu limeneli ndilovomerezeka kuti lilembetse kalembera wa voti. Komishoni ikupempha ndi kumema gulu limeneli kuti abwere ndithu azalembetse madeti amene nditafotokozewa.
poti mayina akudziwika ndiye kuti a NRB atifotokozeranso mu nthawi yoyikika kuti kodi anthu amene ndi ndani kuti adziwitsidwenso kuti afike. Makonsolo a gawo lachitatu kalembera wachibwerenza azachitika pa 10 kufika pa 14 January. Makonsolo adera gawo lachiwiri pa 20 mpaka pa 24 January. Komanso gawo loyamba pa 30 January kufika pa 3 February 2025. Pamene tikuchita kalembera wachibwerezayo, bungwe loyendetsa chisankho likupempha Amalawi onse kuti tigwire ntchito mogwirana manja limodzi ndi bungwe la MEC komanso anzathu aku NRB. Kalembera wachibwerezayo akufunika kuti achitike malingana kuti ndi munthu wina aliyense amene anali mu konsolo yoyamba amene anali ovomerezeka koma analibe chiphaso cha unzika, komanso kwa iwo amene anatengapo gawo ndithu ndikufika kuma registration centers koma sanathe kumalizitsa ndondomeko zonse kuti apeze nambala ya unzika makonsolo achiwiri gawo lachiwiri ndi lachitatu. Anthu onsewa akufunika kuti apatsidwe mpata kuti alembetse kaundula wa voti malingana ndi malamulo komanso ndi ufulu wawo. Anzathu azipani ndi anthu oti timagwira nawo ntchito ndithu ndipo ndofunikira pamene tikuyenda ulendo okafika ku September 2025. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho limazindikira ndithu kuti zonse ziyende bwino tikufunika kuti tigwire ntchito ndi anzathu azipani. Mwachifukwa ichi bungwe loyendetsa chisankho linatenga nthawi ndi kuwafotokozera mabungwe kuwafotokozera onse azipani za kalembera wa chibwerezayo. Ndiye pano patsopano bungwe loyendetsa chisankho likupempha azipani onse komanso iwo amene akufuna kudzayima ngati ma independent kuti atumize ma monitor awo kuti abwere adzaonerere kuti ntchito ya chibwerezayo iyenda motani malingana ndi mmene malamulo amafotokozerera. Mamonita onse azipani amagwira ntchito yofunikira kwambiri kuonetsetsa kuti kodi kalembera akuyenda bwanji, komanso iwowa amatha kufotokozerera pa zimene akuona kuma registration center. Mwachoncho tikupempha kuti azipani onse atumize ndithu mamonita awo mapati representatives awo, komanso kwa iwo amene akufuna kusintha mayina amamonita amene anatumiza afotokozere ndithu kwa kumaofesi a bungwe loyendetsa chisankho ma district monse mwansanga kuti ntchito iyende bwino ndipo pasakhale zovuta zina ndi zina. Pamene ndikumaliza ndifotokozere kuti bungwe la chisankho likupempha komanso likumema anthu onse amene ali ovomerezeka mu makonsolo amene ali gawo loyamba koma alibe chaunzika koma akafuna ndithu kuti alembetse mkaundula wa voti kuti iwowa afike kumalo kumene anzathu a NRB afotokozerere kuti apite akalembetse. Akafika kuti ndondomeko yonse yatha ndipo apatsa national ID number ndiye kuti iwowa akhala kuti avomerezeka kuti alembetse nawo mkalembera wachibwerenza. Kwa iwo amene anayamba kale ndondomeko zawo makonsolo a gawo lachiwiri ndi lachitatu, bungwe loyendetsa chisankho likumemanisoni kuti mufike ndithu kumasenta olembetsera nthawi ikakwana. Pamene ndikumalizitsanso mundilole kuti ningokumbutsira kuti kwa onse amene atazalembetse mkalembera wachibwerenzayo tikumbukire kuti masenta amatsegula 8 koloko ndipo amatseka 4 koloko. Nditsindikenso kuti makina athu azasiya kulemba ikazafika 4 koloko. Chonde ndipemphe kuti tisamale nthawiyi tisadikire mpaka tsiku lomaliza. Ndipemphe Amalawi tonse kuti tisunge ndondomeko komanso malamulo a kalembera wachibwerenzayo malinga ndi mmene ndafotokozera makamaka kwa anthu amene ali ovomerezeka kuti abwere azalembetse. Tikapanga chonchi zithandizira
kuti ntchito yathu koma ulendo wathu ukafika ku 2025 September ukhale wabwino, ovomerezeka ndi malamulo, komanso ukhala kuti ukhala olimbikitsa demokrasi yathu ku Malawi kuno. Zikomo kwambiri chifukwa chakumvetsera kwanu. Ambuye adalitse tonse komanso adalitse mtundu wa Malawi. Zikomo. Zikomo kwambiri apampando akumbera zachisankho amene chairperson Justice Annabel Talimanja. At this juncture, ladies and gentlemen, allow me that now I should hand over the microphone to the PS for NRB, Mr. Mpato Sambo, to make his remarks. Bwana PS, you are at liberty either to make both English and Chichewa, or you may do Chichewa. Thank you. Thank you very much. My speech is not that long, so I will make the English statement first, then translate in Chichewa. The Malawi Electoral Commission Chairperson, Justice Annabel Talimanja, the commissioners present this morning, led by Commissioner Dr. Lembika Kamlungera, the directors from MEC, Mr. Bota, Mr. Mtingwi, and all members of management for MEC, the director of NRB, Mr. Noah Chikungu, the deputy director, Mr. Godfrey Zulu, and all NRB staff present here, members of the media, but also all the Malawians watching us and listening through the media this morning. Ladies and gentlemen, good morning you all. Thank you. Let me first of all express my gratitude to you, the chairperson, for inviting NRB to address members of the media through this joint press conference as we are doing this morning. Thank you very much. The Malawi Electoral Commission and NRB have together invited members of the media to this press briefing to specifically brief the nation on the implementation of the supplementary civil registration and voter registration exercises ahead of us. As you all are aware, the National Registration Bureau is the civil registration authority, the National Identification Authority, while the Malawi Electoral Commission manages the electoral process. As clearly stated by the chairperson of the Malawi Electoral Commission, the proof of eligibility for someone to register for vote is through the national identification that the National Registration Bureau issues. So, Honorable Chair and all the members of the media, allow me therefore to inform Malawians that NRB will implement civil registration exercise, others call it national ID exercise, in all the councils where the Malawi Electoral Commission implemented phase 1 of the voter registration exercise. The councils are Chitipa, Karonga, Karonga Town, Mzuzu City, Kota Kota, Chisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiwadzulu, Neno, Palombe, and Mulanje. The supplementary civil registration exercise, the national ID registration exercise, will be implemented from 29 December 2024 to 4 January 2025. Members of the media, Malawians have to know that NRB will conduct the supplementary civil registration exercise before the Malawi Electoral Commission comes in to do supplementary voter registration exercise. This means that the National Registration Bureau will go into the communities ahead of MEC.
As you are aware, NRB deployed additional staff to conduct civil registration apart from identity verification during phase 2 and phase 3 of voter registration. While in phase 1, NRB deployed staff only to do digital identity verification. The new arrangement now is that the civil registration will come first before voter registration. This will give NRB enough time for the processes of issuance of unique identification numbers and for adjudication and the duplication processes of the captured records to be completed as per the civil registration procedures. Let me emphasize that not all national ID applications end up with the issuance of a national identity, because some applications require further reviews of eligibility as per the law and also the procedures. Malawians must know that the supplementary civil registration exercise will specifically target all eligible citizens who never registered for the national ID in the indicated phase 1 councils. Let me remind Malawians that NRB registers every Malawian citizen who has reached the age of 16 years and above for the registration for the purposes of issuance of a national ID. Therefore, those to register in the centers which will be opened for the supplementary civil exercise are only those who are eligible, who have reached the required age. However, this does not mean that NIC will also register 16-year-old in their system, because we all know that NIC starts registration from 18 years and above, and they have a mechanism to identify such eligible citizens. Therefore, NRB will conduct and continue to be very strict in vetting new eligible applicants in all the centers which will be opened, and NRB reserves the right within its mandate to withhold any application by any suspected ineligible applicant, especially those suspected not to be above 16 years old. Allow me to also ask Malawians, especially those that already registered with NRB, not to register again during this exercise, since doing such will create duplicate records in the registration system, and this will eventually disenfranchise them from registering as voters. Resident foreigners are requested to visit NRB district registration offices to register for their resident foreigner identification registration. Resident foreigner identity registration services will not be available in the centers that NRB will open for this supplementary civil registration exercise. Honorable Chairperson, let me now turn to our preparedness to undertake the civil registration exercise in preparation for the supplementary voter registration exercise. Right now, we are finalizing mobilization of equipment from NEV centers to the registration centers in readiness to commence registration from 29 December 2024. NRB is going to use NRB permanent staff and some temporary staff to cover 705 cluster centers in phase 1 districts, councils of NIC voter registration. The centers have been selected by the district councils in consultation with all stakeholders in the respective
respective councils. Each of the registration centers will have at least one registration officer, security officers, and one supervisor. The centers will be powered by electricity, but also backup generators to ensure that biometric registration kits are powered at all times. Operating time for the civil registration centers remain 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon. All the officers that are involved in this exercise will be paid by NRB, and the government of Malawi has already provided resources for the exercise. Let me indicate that NRB, together with MEC, has put in place a robust public awareness program to ensure that every citizen who did not register with NRB in the previous outreach exercises is made aware and are mobilized to register this time around. As regards to phase 2 and the phase 3 of voter registration exercise that had just been completed, and going forward, NRB will provide digital identity verification services to citizens who previously registered with NRB during the previous civil registration exercises, as there will be no supplementary civil registration by NRB in phase 2 and phase 3 district councils. NRB confirms that all the registration processes and data from phase 2 and phase 3 voter registration districts is completed, and all data has been synchronized, and those eligible to be issued with unique identification number have been issued. As I conclude, let me confirm that NRB has also put in place civil registration objection process and also complaint forms at registration centers for any complaints that is lodged to reach the authorities for immediate action. Allow me now to say that at NRB we are committed to ensure that every citizen is registered, and we are also committed to ensure that every citizen has an opportunity to participate in the electoral process by assisting them and supporting them to register with NRB first to be issued with the unique identification number. And therefore we ask all stakeholders to support NRB and MEC during the upcoming supplementary registrations. I thank you all for listening. So pano mundilole ndilankhuleko mchichewa mwachidule koma mwatsindika maulemu onse ndi bwerezaso kuti amene akutimva adziwe kuti pano pali ndani pamene tapeka ulemu kwa ndani. Ndiyambira chair Justice Annabel Ntalemanja ulemu wanu, komanso ulemu wanu a Commissioner Dr. Limbika Kamwongera, madirector onse akumeki abota antingwi, komanso management yonse ya meki, a director NRB ali apa Chikhungu, komanso azuwa deputy director ndi onse achoka ku NRB, komanso inu atolankhani anzathu Amalawi nonse amene mukutimvera mmawa uno kapena kutionerera, azimayi ndi azibambo, ine ndati ndipereke ulemu chifukwa chona chopambana kwambiri kuti acheya ameki atiyitana ife kuti tikhale nawo pa msonkhano uno kuti tafotokozera Amalawi, tatsimikizire mmene ife takonzekera ngati NRB, wathandizire wa Amalawi kuti akhale ndi chiphaso chakuzika ndi cholinga choti adzakwanitse kuponya nawo voti. Zikomo acheya. Komanso ndikufuna ndinene kuti ife ameki ndi NRB takuyitana ninde atolankhani, komanso kuti Amalawi onse tafotokozere mmene takonzekera, koma ifeyo ndi mabungwe awiri osiyana
bungwe la MEC ndiloyendetsa chisankho lili ndi malamulo ake, la NRB ndi bungwe la kalembera lili ndi malamulo ake. Koma malamulo omwe onse akunena kuti chiphaso chimene NRB amapereka ndicho chiphaso chili chovomerezeka kuti munthu alembetse voti. Ndi chifukwa chake mukuona kuti tili limodzi pano kuti tikufuna tifotokozere mmene takonzekera makamaka kalembera wapadera owonjezera akubwerayo. Ifenso a NRB takonza kalembera wathu wapadera kuti amalawi amene sanakhale ndi mwayi tikwanitsenso kuwalemba pa nyengo iyi. Ndondomeko za kalemberayo zili motere. Ife tikufuna kuti tiwauze amalawi onse kuti kalembera wathu adzachitika maboma onse amene kunachitika kalembera ucha woyamba wa phase 1 wa MEC kapena kalembera wa voti wa chisankho. Maboma amenewa ndi kuchitipa, kukalonga paboma kalonga town, kumzuzu site, kankhotakota, ntchisi, salima, dedza, baraka, machinga, chiradzulu, nino, palombe ndi mulanje. Ife ndiye tikutsogola kuti tikachitire kalembera yonse wauzika malawi aliyense amene sanalembetse koma ndoyenera kuti alembedwe tikaonetsetse kuti walembedwa mu nthawi yokwanira. Ndi cholinga choti MEC akamabwera ndi kalembera wa voti mu Januwale muno ife tikakhale kuti amalawi onse talemba komanso tapatsa chiphaso chawo. Kalemberayu ife tiyamba pa 29 December 2024 ndipo tidzatseka pa 4 January 2025. Kusonyeza kuti mkuja uno tikuyamba kalembera waunzika wapaderayo. Amalawi onse akuyenera kudziwa kuti bungwe la NRB liwonetsetsa kuti lithandizire kuti kalembera wa voti amene MEC akubwera nawo adzakhale kalembera woti adzayende bwino, chifukwa chakuti aliyense adzakhale ndi nkhawa kapena dandaulo kuti sadalembetse ku NRB. Tapatsa mwayi amalawi kuyambira zaka zambuyomu 2017 mass registration tinalemba amalawi pafupifupi 9 million. Tawonjezera tinabwera ndi continuous registration maboma monse ma post office ndi mwina, komanso tapita ndi outreach chaka chimodzi 23 kufika chaka cha 2024 talemba amalawi okwanira. Tabweranso ndi mobile registration kuti aliyense alembetse, komanso nthawi yakalembera wa voti takhati kulemba ndiri kuti tikubwerabe tilembe amalawi onse amene atsalawo kuti pa nthawi yawo azakhale kuti ali ndi chiphaso akwanitse kulemba nawo wa voti. Ndiye monga mukudziwa pa nthawi imene timachita kalembera wa chisankho, kalembera wapita kumeneyo, ife NRB timapezeka pa center iliyonse. Center iliyonse pamakhala munthu wa NRB. Choyambirira anthu amene aja amathandizira anthu kuti ngati chiphaso chawo sichikuwondeka kapena chili ndi vuto awathandizire kuti akwanitse kulembetsa ku MEC, ndipo aliyense tinamuthandiza. Komanso panalinso ntchito ina amene anthu aja amagwira pa center apo ndikuonetsetsa kuti anthu onse amene abwera apatsidwa mwayi woti ngati analibe chiphaso akwanitse kulembetsa kuti akhale ndi chiphaso chaunzika kuti alembetse ku MEC. Tasintha pang'ono ndondomeko zathu tikunena kuti ifeyo NRB mutilole titsogole. Tikatsogola mutipatse nthawi kuti anthu amene amakonda obwera momalizira aja abwere momalizira msanga kuti tialembe tapatse namba yawo yaunzika, komanso zitithandizire chifukwa ena amene amabwerawo siwoyenerera kuti alembetse kuti akhale ndi chiphaso chaunzika. Ife sitifuna kugwira ntchito mothamanga, tikufuna kuti tigwire ntchito bwinobwino mwachifatse motsata malamulo ndi mmene timagwira ntchito kuti ngati munthu wina analembetsa kale timugwire, ndipo ngati munthu wina analembetsa kale akubweranso kachiwiri tikamugwira ulendo uno tizipereka ku polisi. Komanso tionetsetse kuti munthu amene abwerayo ndiwoyenerera kuti zaka zake nzokwana si mwana, chifukwa nthawi zambiri NRB ndiwo amanenedwa kuti akulemba ana pamene anawo amachita kuperekedwa ndi umboni wonse. Ife tikafufuza tikakayikira tili njira zathu zimenenso timaonetsetsa kuti mwanayo asakhale ndi chiphaso chaunzika. Chimodzimodzi anthu oti sa Malawi mwina ndi amayiko akunja
ifenso timaonetsetsa kuti tilembe munthu ndi Malawi yekha mafumu akuyenera kutithandizira ndi ena onse amene amatithandizira kuthandizira ma community leaders kapena mboni zija tionetsetse kuti anthu amene akulembedwa akhale kuti akupereka umboni woyenerera wochoka kwa inu mboni komanso akhale Amalawi amene tidzagwire ulendo uno kuti ndiwokayikitsa ife tikapereka ku polisi ndipo tayika ndondomeko zona kuti madandaulo onse amene azichitika ku masenta madandaulo azitifika ife tisiyapo mafomu achidandaulo kuti taonapo vuto lakuti tifuna kuti mutithandize komanso ngati pali kukayikira kuti mwalemba munthu wakuti ife tikumkayikira zimenezo zichokere kwa inu kuti tilembe anthu amene ali oyenerera okhaokha komanso ndikupitirira kunena kuti nthawi imene tikuchita kalembera ameneyo makamaka pa phase maboma a phase 1 makhonsolo a phase 1 tionetsetse kuti amene akubwera ndi amene ali oyenerera okhaokha muchanenera make sure kuti amene sanalembetse sanakhale ndi mwayi chifukwa tikulemekezanso chigamulo cha khoti chimene chinaperekedwa. Ndikumbutsa Malawi wonse kunena kuti NRB imalemba munthu amene akwana zaka 16 amakhala kusiyana pang'ono ndi ameki kuti amalemba munthu wa zaka 18 kusiyana kwinanso nkokuti NRB munthu akhoza kulembetsa kulikonse chifukwa Malawi kuli paliponse pamene malamulo awo achisankho amalembetsa munthu kumene akavoteri kapena ndondomeko zimene zinayikidwa ndiye ife timalemba munthu wa zaka 16 amene abwere kuti tidzalembe ndipo tikatsegula tizidzalemba monga malamulo akutilolera amene akwana zaka 16 sinde kuti akapita kumeki akakwanitsa kuti alembetsenso voti ndizosatheka chifukwa ameki ali ndi ndondomeko zawo zoteteza kuti munthu wachichepere asakwanitse kulembetsa voti pamene papa timati Amalawi alembetsetse kuti ife tikamalemba ana a zaka 16 chifukwa timalamulo akutilola ndiye tiyesetsa mu nthawi imeneyi kuti kusakatula kwathu kapena anthu amene akubwera tiawunike bwinobwino kuti zimene akupempha kuti afuna kuti alembetse tione kuti kodi anali kuti nthawi yonseyi imene takhala tikulemba muchatanenera komanso nthawi imene akubwerayi kodi ali ndi zonse zoyenerera ndipo bungwe la NRB lili ndi mphamvu mwa malamulo kuyesetsa kuti ifufuze munthu wina aliyense kapenanso mwina kupereka nthawi yochulukirapo kuti munthu amfufuze ngati pali chinyengo kuti amangidwe ndiye tionetsetse kuti mutithandizire musatibweretsere ana achichepere ndi umboni wabodza chifukwa yense opereka umboni adzamangidwa. Tsopano ndikupempha Amalawi onse amene munalembetsa kale ndena kale kuti chonde musabwerenso chifukwa chimene chinachitika mukabwera dzalembetsanso kachiwiri mukakhala ndi rekodi kapena kuti kalembera wanu wodabwitsa mu wiki ndesi mukakhala ndi nthawi yoti mupasire chiphaso chaunzika simukakwanitsanso kuti mulembetse nawo voti. Kwa iwo ochoka maiko akunja koma ndi ololedwa kukhala Malawi muno anthu amenewa abwere ku ofesi ya NRB tidzathandiza chifukwa ku masenta amene titsegulewa sikukhala ndondomeko yolemba anthu ochoka maiko akunja. Tsopano ndikuyenera kuti ndifotokozere monga amene takonzekera kuti kalembera amene akhala bwanji. Kalemberayu akuyamba pa 29 mkuja tikunena pano anthu ayamba kupita ku masenta kuchokera dzulo kufika lero zakonzekera zonse zatheka ndipo ntchitoyi mkuja ikuyamba. Maboma monse ife timagwira ntchito paja mukudziwa ndi DC komanso ndi makomiti ena kumeneko kuboma kuja kumakhonsolo kuja ndiye tapempha ndipo tagwirizana kuti ndizotheka kukhala maklasta atatu chifukwa chakuti izi zimatithandizira kuti masukulu amene ali woyandikana pafupi timathawika munthu mmodzi amene azijambula anthu ndi makina kuti tiwapase mpata anthu onse alembedwe. Ndiye titaona makhonsolo sewa takonza ma registration center akwana 705 ndipo mmene momwe tizionetsetsa kuti pakhale munthu ojambula osachepera mmodzi pakhoza kukhala mmodzi kapena awiri. Tikuonetsetsanso kuti asecurity apolisi akhale alipo amayenda awiri akhalepo komanso pakhale supervisor wang'anira center ija
ndiye management ya NRB imagwira ntchito ndi Ministry of Education aziphunzitsi amene amatithandizira kuti atichite manage. Anthu amenewa tiapatsa magenerator ndi mafuta okwanira kuti equipment yathu makiti athu ojambulira aja asamazimezime. Masenta azitsegulidwa 8 koloko mmawa tseka 4 koloko monga amene zimakhalira. Anthu onse amenewa alandira ndalama kudzera ku bungwe la NRB amene ayamba kalembera ameneyo wa NRB, kalembera wa National ID kapena Civil Registration, kalembera wa muzika. Anthu amenewa alandira ndalama zawo monga malipo amene anakhazikidwa kale, ndipo boma latipatsa kale ndalama ya NRB kuti anthu amene alipiridwe kusangasanga pampopompo. Limodzi ndi bungwe la MEC fa NRB tayikaso ndondomeko zomema wanthu, public awareness, kuti munthu aliyense asadzaname kuti sadamve. Ndiye ntchito mwayi umeneyo. Kwa phase 2 ndi phase 3 makhonsolo amenewa ife ya NRB tidzapitirira kwathandizira ameki kuwunikira ndi kusakatola kuchitira umboni wa unzika kwa anthu onse amene analembetsa kale koma ali ndi mavuto ndi chiphaso chawo cha unzika. Ndi cholinga choti munthu aliyense akwanise kulembetsa. Amene analembetsa kale mbuyomu koma mwina amadandaula kuti nambala yawo ya unzika isinatuluke, ife tikunena kuti manambala onse anaperekedwa, ndipo anthu amene alembetse manambala awo aperekedwa chifukwa takonzekera bwino, ndipo anthu onse amene manambala awo anaperekedwa data yawo inapanga synchronize, anthu amati sync inapita ndithu konse, ndipo aliyense akapezeka kuti woyenererayo akwanise kuti akalembetse. Ndikumalizitsa ndipo ndikutsimikiza kunena kuti m'malo mwa bungwe la NRB amalawi onse atsimikiziridwe kuti ifeyo tilemba wina aliyense. Ndi cholinga cha NRB kulemba munthu aliyense m'malawi muno kuti apatsewo kuchiphaso cha unzika komanso akwanise kutenga nawo mbali pa voti. Ndiyo choncho ndikupempha anthu onse amene amatithandizira ife ya NRB kuti apitirize kutithandizira chonchicha, kuti awuze anthu awo anthu onse kuti kukubwera kalembera wa NRB monga tafotokozera makhonsolo a boma a phase yoyamba na boma amene aja acheya komanso anthu ena onse. Ineyo speech yanga malo mwa NRB yatira pamenepo. Ambuye atidalitse tonse. Zikomo kwambiri bwana PS chifukwa cha statement yanu. Thank you so much, Madam Chairperson, for also your statement. We now move on to question time. Like I did indicate, tikupemphani kuti amene akufunsa funso abwere kutsogolo kuno, utchula dzina lanu, institution imene mukuyimira, kenako ndikupereka funso. Titenga round ya mafunso asanu yoyambirira. Zikomo Chair. Zikomo Chair. Dzina langa ndine Alex Panda, ndimagwira ku Zodiac. Ndimafuna mutsindike kapena munene mwachindunji. Mwanena kuti anthu amene anali ndi chaunzika pasanafike pa 21 October salembetsa mkaundula wa anthu ovota uti omwe anachitika mugawo loyamba. Gawo loyamba ndikaona bwino apa ndikukhudza maboma 14 kuphatikizapo Mulanje, Palomba, Chitipa, Karonga ndi Karonga Town komanso Kunzuzu mwayena. Komanso chiyelekeza kuti ndinali kulilongo, ndinali ndi chiphaso, koma pokafika kumene kuja 4 koloko zipata zatsekedwa, makina anunso azima. Ine ndi chiphaso changa ndilekeze ngati kuti ine ndasambo, koma sindinakalembetse, ndinachedwa chifukwa kuti ndimakayang'anira kuno pali. Zindithere bwanji kumbali imeneyi. Sindidzaponya nawo voti mu September chaka chamawa. Ndimafuna mutachita chindunji pa nkhani zimenezi. Zikomo kwambiri.
achiwiri. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi, ndikuchokera ku ITM Online TV. Funso langa lipita kwa Director of ICT kumeki kudzera kwa ina Chair Meki. Maonikira kunena kuti ma devices iwa ikamafika 4 o'clock akumatseka kuti akumasiya kugwira ntchito. Tingoyerekeza kunena kuti pamalo pamene pakulembetsedwa mwina anthu akanalipo ochuluka ikufika 4 o'clock anthu aja akanali, but then technically my devices are there programmed kuti kana 4 o'clock atseke. Sindikudziwa kuti mweka njira yotani kunena kuti anthu amene alipo aja akwanitse kulemba chifukwa ikhanga technology inotsopano ikukanika kuwapatsa ufulu wawo ovota. Funso lachiwiri, pankhani yokhudza duplication ya ma registration. Taonapo social media mu system ya meki ikukwanitsa kulemba anthu awiri. Case imene tinali nayo inali pa 4 December komanso pa 8 December ya bambo Enoch amene anakalembetsa ku Msambeta LA school. Technically tinafuna tidzionena kuti kodi system imene ilipo idzikwanitsa kuti ikamuona kuti munthu ali ma details ofanana, it's either ipange flag out kapena mwina ingopanga merge both mwina akumeki komanso ku NRB muwaza zotana Malawi pa ma system ano amenewa. Kungonyezako pa funso la Alex, chingotengera kuti munthu wina nthawi imene kudera kwawoko amalembetsa anapezeka kuti mwina analodwala mchipatala for the whole 2 weeks, kayapo ayi mwina amakadwazika matenda mwatsoka odwazikira jamwalira koma sanakwanitse kulembetsa nawo, ndiye kuti mwina pandondomeko kumaika icho nina kuti mwina kapena amene analembetsa kapena anali process ya registration ya NRB mulibemo. Kodi anthu amene wawa aloledwa kuti ayambenso kulembetsa ngati katsopano? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Titengenso kuchokera uku. Zikomo kwambiri. Zina langa ndine Patrick Njawala, ndikuchokera ku Wireless yakanema ya Mibawa. Justice Mtalimanja ndi akulonse muli kumeneko. Ine langa funso ndimafuna kudziwa kuti kodi chifukwa chani tafika apa kuti tikuchita kukapanga kalembera wachibwereza kumeneko, chifukwa chani zachita kutengera koti. A George Chibwaira anapita kukamang'ala ku koti kuti wanaona ngati sizinaende bwino. Chifukwa chani a commission panokha simunaone ndithu kuti uku sizinaende ndiye tipange kalembera amene wachibwereza kutengera kuti anzathu aku NRB sanakafike nthawi yoyenerera kumeneko ndi anakhala kuti amana anthu mpata wokuti alembese, ndi chifukwa kuti sanalembese muchaunzika mukalembera waunzika ndiye kuti sazavota nawo. Ine ndikufunsa funso limene chifukwa kuti maganiza kuti mwina chifukwa chimene timakhalira ndi udindo waukulu ngati justice ku commission yoyendesa chisankho ndi kuti mwina pazina azitha kuona zinthu ngati zimenezi ndikupanga chiganizo chokuti apa sizinaende bwino tizikonze. Kodi Achibwaira akanapanda kupita ku kamang'ala ku court ndiye kuti anthu amenewa sibasi sakana kwanisa kuvota? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tatenga mafunso 6 ngati sakulakwitsa, ndiye kuti ndipereke kuti akuluakulu athu atiyankhe kenako titengenso raundi ina. Zikomo kwambiri. Over to you, Mpando. Zikomo kwambiri. Ndithokoze choyamba nyumba yonse chifukwa cha mafunso. Chachiwiri mundilole kuti ndingoyankha muchichewa kuti tithe kumvana nyumba muno komanso kwa iwo amene akutimvera kapena akutitsatira. Funso loyamba kuchokera ku Zodiac kwa Mr. Alex Banda. Funso linalowa mongapo ndi ndili sambatula kuti ndiyankhe chimodzimodzi.
ndiyambire kuyankha kuti kodi amene anali panzere 4 pm ndipo makina atseka tiathandiza bwanji. Choyamba ndifotokozerere kuti monga tinalengezera komanso monga alili malamulo, voter registration imayamba 8 am kutseka 4 pm, ndipo tinalengezanso kuti kugawo kwina kulikonse tikhalako masiku 14. Makina athu anapangidwa configure kapena analongosoledwa kuti voter registration izayamba pa 21 October 2024 at 8 am ndipo izatseka 4 pm pa 11 December. Ndiye kwa amene anakalembetsa gawo loyamba ndi lachiwiri 4 pm ikafika amatha kulembetsa chifukwa makinawo sanapangidwe program kuti atsekedwe, anapangidwa program kuti azatseka tsiku lomaliza lenileni la kalembera. Kwa anthu amene anakalembetsa gawo lachitatu ndipo anapezeka kuti anadakali panzere nthawi ya 4 koloko zoonadi makina anatsekera. Kwa gulu limeneli tikulisiyanitsa ndi magulu amene tayika mu gawo amakhonsolo loyamba kuti sanalembetseko chifukwa analibe chaunzika, ndi gulu la chiwiri la phase 2 ndi phase 3 amene anapita kuti akalembetse chaunzika koma sanamalize. Gulu ilili la 4 pm kuti tilithandize limafunikira kuti tipange extend voter registration kapena tiwonjezere masiku. Mukulingalira kwathu kwa malamulo amene timayendetsera chisankho makamaka gawo 4 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu komanso makhansala, likungofotokozerera kuti bungwe loyendetsa chisankho lizapangitse kalembera wa voti m'masiku osachepera 7 komanso osapitirira 14. Silikufotokoza kuti bungwe loyendetsa chisankho lili ndi mphamvu payokha kungowonjezera masiku. Pachifukwa cha ichi bungwe loyendetsa chisankho linanena kuti manja ake ndi omangika kuti lingonena kuti tawonjezera masiku kuti gulu ili limene ali panzere pa 4 pm litilithandize. Mwachifukwa cha chimene chimuona kuti chiganizo chimene bungwe la MEC lapanga ndiye kuti anthu awawa ndikuti akuoneka kuti basi sathandizika. Ndimafuna ndionjezere pamenepo kuti komanso ndikufunikira kuti anthu tikawuzidwa kuti kalembera ayenda masiku 14 8 to 4 pm tisadikire kuti mpaka tsiku lomaliza ndiye tikakhale tili panzere 10 to 4. Ndikuona ngati pamenepo ndiye kuti planning yathu yativutanso. Koma kuyankha funso lanu ndiphere mphongo kuti anthu amenewa ndiye kuti sanawerengeredwe madera awo pachifukwa ma decisions onse amene tapanga timalondola kuti kodi malamulo akunena kuti chani. Panalinso funso lina lokuti kodi amene mwina anadwala limenelo liphatikizanso ndi Ishmael Malidadi, kuti amene mwina anadwala mwina pa zifukwa zina sanakwanitse kukalembetsa koma chaunzika anali nacho pofika pa 21 October, amenewanso sitinawerengere chifukwa ndiberenze pambuyo lamulo linachita kuyika kuti kalembera ndi 14 days, ikatha 14 days ndiye kuti basi. Kwa amene sanabwere kuzalembetsa ndiye kuti amenewo zavuta, ndinene choncho eti. Funso lokuti munthu amadwala atakhala tikulilandira ndithu angakhale maprogramu amene timapanga kumemeza anthu funso limabwera kuti kodi nanga munthu atakhala kuti akudwala masiku onse 14 tipanga bwanji. Koma malinga ndi mmene alili malamulo athu samalola kuti mwina timutsatire munthu yoti kamulembetse ku nyumba kwawo kapena akalembetsere ku chipatala. Munthu amafunika kuti abwere ku registration center kuti azalembetse. Mwachoncho kwa anthu amene analiwo kuti chaunzika anali nacho pofika pa 21 October amene timayamba kalembera, amenewo ndiye kuti palibe gawo malinga ndi mmene malamulo alili. Ndibwerere kwa Ishmael Malidadi, funso linali lokuti makina anapangidwa kuti 4 pm akhale atatseka. Ndikhulupirira amene mayankha funso la Alex Banda kwina ndafotokozera
zikhoza kuoneka ngati kuti makina akutchinga anthu kuti asalembetse, koma ndimafuna kuti tikamaganizira ichichi tiganizire the bigger picture, tiyang'ane kuti perspective yake ikuchokera kuti choyamba tikuchokera ku lamulo limene likufotokozera kuti kalembera akhale masiku 14 ndipo center tizatseka 4 pm. Tikakhala kuti tapitiriza pameneponso tikhala kuti nde kuti sitinatsatire ndondomeko zimene tinakhonza. Ndiye technology ikutithandizira kuti ntchito yathu iyende bwino, ikhale efficient, koma tikamapanga configure technology tikutsatira kuti kodi ndondomeko ndi malamulo zikuyenda motani. Munabweranso ndi funso lokuti kodi anthu amene akulembetsa kawiri zikuyenda bwanji, ndipo mwapereka chitsanzo cha a Wiseman amene analembetsa ku Nsambeta. Koyamba analembetsa pa 4 December, chachiwiri analembetsa pa 8 December, ndipo amenewa anamangidwa pa chifukwa cha chimenechi. Choyamba ndifotokozere kuti makina athu mene anakonzedwera samayankhulana. The devices do not speak to each other. So telekeze kuti pa center Golden Peacock pamene tili pano pali ma device angapo. Device ina iliyonse ikuyankhula ndi kuseva ku backend, si kuyankhulana ndi nzake. Izi zinayikidwa kuti ikhalenso ngati security protocol, kuti makina aliwonse akhale ndi mayina ake amene alembetsa, ndipo zizitha kutsatiridwa kuti makina awa amene amagwiritsa ntchito ndi amalidadi komanso Alexpander anali pa center ya ku Golden Peacock ku phase 1. Phase 2 anasamuka pamenepo ndikupita ku center ya ku Civic Center. Atachoka pamenepo gawo lachitatu anapita ku Chimoto, for example. For security purposes, the devices do not speak to each other. Pachifukwa chimenechi ndizotheka kuti munthu akhoza kulembetsa kawiri pa makina osiyana. Munthu kuti alembetse pa makina amodzi ndiye kuti pompo makinawo avumbulutsa kuti munthuyu walembetsa kawiri, chifukwa chokuti data ya munthuyo ili makinamo. Koma mene anachitira a Wiseman kuyesa zida, anabwera pa 4 ndikulembetsa makina oyamba, anabweranso pa 8 ndikukalembetsa pa makina ena, ndipo ndikukhulupirira kuti mukuona mkwawo anaona kuti he has beat the system. Koma mene ilili design, makina aliwonse amapanga transmit data to the backend. The minute the data transmits to the backend, it will flag if there are duplicate registrations from any device. Mene zinachitikira awo analembetsa koyamba, it was registered as the first registration. Koma atalembetsanso kachiwiri, when the machine transmitted, it was flagged as a duplicate registration. Ndipo maduplicate walipo ndithu ambiri. The commission will be deploying a report kufotokozerera bwinobwino kuti amene analembetsa more than once ndi angati. Izi mene ndafotokozerera kuti makina awasakuyankhulitsana as a security protocol, koma the backend is able to flag and to capture all duplicate registrations. Registration yachiwiri ndi mene imapangidwa flag kuti ndi duplicate, ndipo imapita ku exception report. It does not form the voter register. Ndifotokozenso kuti monga tinaonera ndi a Wiseman kuti anamangidwa, kulembetsa kawiri ndi mulandu, ndipo chilango chinakhazikitsidwa ndi malamulo kuti munthu akamangidwa aperekedwe chilango, koma mowonjezera chilango chimene angapatsidwe kandi chindapusa, a fine or a term of imprisonment. Kuonjezera pamenepo malamulo akufotokozeranso kuti amene walembetsa mophwanya malamulo, ameneyo dzina lake lifufutidwe, lichotsedwe mu voter register, ndipo satha kuvota nawo, komanso kutenga gawo ntchito zonse mbali zonse zachisankho kwa zaka ndikukhulupirira ndi 7. Ndiye ndikutsimikizireni inu amalidadi komanso amalawi wonse kuti musadere nkhawa ndi anthu amene amayesa zida ndikukalembetsa kawiri.
amenewa ndithu mashina anagwira ndipo mudzilandira maripoti kuchoka ku commission kuti anthu ndi ati ndiponso amangidwa ndipo zayenda motani. Kupitirirapo panali funso ndingobwerezanso pa funso lokuti amene anali oti akudwala nditsindire kuti kalembera amene tikupangayo ndi wachibwereza sitikuwonjezera. It's not an extension, it's just a supplementary. Ndikafa pamene pomwe ndilole kuti ndibwere ku funso la Patrick Njawala kuchoka ku Mibawa. Funso ndilo kuti kodi chifukwa chani tinachita kudikira kuti khoti ligamule bwanji komishoni imene kutsogozedwa ndi oweruza milandu kapena jaji sanangoganiza okha kuti apange extend. Mundilole ndiyankhe mobwerera mbuyo. Choyambirira kuti malamulo akufotokozerera kuti registration iyende bwanji masiku not less than 7, not more than 14 days. Mukakumbukira bwino komishoni inalengeza kuchokera mu gazeti apa 27 September kuti idzakhala ikuchita kalembera wa voti ndipo kalemberayo adzayenda kuchoka pa 21 mpaka pa 11 December magawo atatu. Masiku a magawo onso anafotokozeredwa. Komanso komishoni inafotokozera kuti malinga ndi malamulo mu gawo 12 ya lamulo loyendetsera chisankho cha president aphungamano ndi makhansala inafotokozera kuti umboni oti munthu ndovomerezeka kuti ndi nzika ya dziko lino ndi chiphaso cha unzika. Pozindikira kuti anthu ena chiphasocho ali nacho koma mwina chinasowa chinafufutika mwina chinasweka. Komishoni inapanga ndondomeko kuti ku voter registration center kulikonse kuzikakhala wameki amene azikalemba anthu kalembera komanso kuzikakhala ofisa wa NRB kuti athandizire anthu amene chiphaso chawo chili ndi mavuto amene ndafotokozerawo kuti NRB ofisa chawo zitha kuyang'ana mu system kuti Anjawala amene abwerawo akuti analembetsa koma chiphasocho chinasowa ndikuti akayang'ana mu system alipeza dzina la Anjawala aprintira ka system generated slip kamene kali ndi national ID number yawo kameneko akatenga kuti akalembetsere. Iyi ndi ndondomeko imene komishoni inakhonza polingalira amene inalili situation. Komanso tikumbukire kuti data imene inaperekedwa ndi anzathu akueneso ndi aku NRB imafotokozera kuti anthu analembetsa ndithu chaunzika ali nacho. Vuto limene komishoni inaona inali kuti anthu ambiri mwina chiphasocho anataya kapena chinasweka ndipo nkona ndondomeko ya komishoni nkona kuti NRB akhalepo athandizire mbali imeneyi imene komishoni inaona kuti inali challenge. Koma titayamba kalembera tikuti tiziyamba kalembera. I think the process was served us kandi pa 19 October, I can't remember the date. Koma kesi ya Ajibwairayi inabwera komishoni idapanga kale gazeti kuti ipanga ndondomeko ya kalembera 14 days masiku motere komanso itafotokozera kale mtundu wa Malawi kuti pakakhala ma officers a NRB kuti akathandizire. Pa 25 October, 4 days into the registration in phase 1 is when the court order came. Ndapereka context kuti mumvetsetse kumene tikuchokera komanso mapulani amene commission inachita. Poona kuti court lafotokozera kuti anthu amene alibe chiphaso azitha kufika ku voter registration center ndipo athandizike ndi NRB ndi amene commission inaunguza ndikuona ndipo NRB atafotokozera mu statement yawo ya pa 26 October kuti azabanga deploy for civil registration mu phase 2 ndipo amene commission pa 30 October inapereka statement inena kuti phase 1 izachitanso kalembera kuti ithandize anthu amene khoti linanena kuti athandizidwe. Ndiye mukamaganizira funso, you should look at the context ndi mmene tayendera ndi kufika pano. Chimodzimodzinso phase 2 ndi phase 3 commission inalingalira ndi kulongoza kuti zinthu zayenda bwanji malingana ndi court order
chifukwa chokuti mapulani athu a verification analipo. If you went to all the centers, NRB officers were available to provide identification and verification services. Monga mmene tinakuonzera mu ndondomeko yathu. I hope kuti ndakuyankhani funso ndazungulira mwambiri, koma I hope kuti ndakuyankhani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana PS, you want to add? Panali funso limodzi limene nachoka kwa Ishmael Malidadi, limene linala double registration, kuti kodi simungangophatikiza kuti munthu analembetsa koyamba kubweranso kachiwiri basi kungoona kuti ndi yemweyi. Ansa yathu ndi akuti ayi, ife timagwira ntchito motsatira malamulo, ndipo kulembetsa kawiri ndi kuphwanya lamulo. Ndiye ndondomeko zathu zakalembera ndi process yoti sikuti timati kukhala apa kumlemba munthu kufika apa tamupatsa chiphaso chake apopo ndi kuti akupita kukalembetsa kapena kalandira mtokolo pakhomo ndi zina zotero. Iyayi, kalembera wamuzika ndi kalembera wachitetezo cha mdziko. Sitilemba anthu amene oti sanakwaniza kapena siwololedwa mwina ndi kuti mbava dziko linalo kunja. Ndichifukwa timafuna kanthawi pang'ono ndolemba amaphunzitsidwa makina athu ndozindikiraso kuonetsetsa kuti tikulemba anthu pabwino. Ndiye kulemba kulikonse munthu amapatsidwa nambala yoti akuchita apply. Ndiye tikamakaona muja ngati nkhope zafanana kapena zinthu zafanana imakhala ngati double registration ndi anthu awiri, koma ndi imodzi mwa njira imene timatsatira kuti tipereke unzika. Ndi double registration sitipereka unzika awo ayi. Zikomo. Zikomo kwambiri. Titenge mafunso raundi yomaliza, mafunso asanu. Tiyambe ndi madamuko, kenakonso madamu apo apa tinawezerapa. Ine dzina langa ndi Farida Muheya kuchokera ku Television Star. Funso langa likupita ku Meki, nthawi yomwe kumachitika kalembera oyambirira muja. Pamamveka rumors onena zoti anthu andale amagula ziphaso zovotera kwa anthu omwe alembesa. Mwina this time around Ameki mupangapo chani kuti zimene zidzachitikenso. Zikomo kwambiri. Tinanga ndine wabeka chimchemi munogwira ntchito ku Times. Angongofuna soko kupita funso lomwe limene wafunsa mzangayo. Bungwe la Zisankho Watch linapereka ndithu ndondomeko zina zosumiza kunena kuti anthu ziphaso zina zimagulidwa komanso anthu ambirimbiri amapereka ziphaso kwa mafumu. Sindikudziwa kuti pamene papa maonekabe bwanji komanso mukuchita chani kuti mwina zimene zisamachitike. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mbuyo mu taonapo pakutuluka madandaulo zoti madera ena ntchito yodziwitsa anthu imakhala yovutirapo poyerekeza ndi madera ena. Kodi muyike ndondomeko zotani kuti mufikire wina aliyense pa njira ngati imeneyi? Funso lachiwiri ndiona zoti kodi kalembera wachibwereza ameneyu mufuna mutafikira anthu ochuluka bwanji? Funso langa lomaliza kuchokera ku bungwe la MEC komanso NRB kuti kalembera wachiwiri ameneyu pakufunikira ndalama zochuluka bwanji? Zikomo. Zikomo kwambiri. Bwana Malidadi muli ndi kuna tiyambire bwana wakabe. Zikomo. Dzina langa ndi Robert Chambirira Pambesara. Mafunso anga ndi awiri. Funso loyamba likupita ku NRB. Mafunso kuti pali ma ID kapena ma unique registration numbers amene are ready for those people amene ankafuna alembese mafezi amene apitawa. Ndiye mangufati ngozi kuti so far ngati NRB
ndi ma ID ochoka motani amene muli nawo anthu amene anakanika kuti avote komano mwapasa mpata kuti makamaka kuti alembese ndi mwapasa mpata kuti akachite nawo ntchito imene. So lachiwiri likupita ku make supplementary registration exercise mwayipasa 1 week kamene 7 days komano kunja kumwina anthu ndochulukirapo amene anakumana ndi vuto limeneli amene afuna kuti akalembesa mwina ndi chifukwa chani mwasankha masiku 7. Thank you. Zikomo kwambiri 14 ndi round yomaliza tipereke mpata kwa Maridadi afunsenso funso awo. Zikomo kwambiri my chair. Sifunso kwenikweni komana mwina just looking ahead mene mwatifotokozera muja kuti the system is programmed makamaka ndi nthawi ndiye kutengera kuti tsiku lovota ndi kamodzi. I'm also sure kuti the system will be programmed nthawi yoyambira ndi nthawi yotsekera kamodzi pa zaka 5 ukavota. Titengere kuti kamwina 5 o'clock, 4 o'clock or 6 o'clock nthawi ija yakwana komabe panzere wa tsiku lovotalo anthu akanali mulungu yang'ana kutsogolo amalawi takonzekeretse motani chifukwa mwina akadziwiratu apa ambopanga plan kuti tidzalawire kupita kovota kuja. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mu round yachiwiri tili ndi mafunso asanu ndi imodzi atatu 8 ndikuona dzanja apa. Anyone? A follow up motirola commissioner follow up. I may have to be schooled on the exact details, but a colleague highlighted to me that despite your well-articulated answer, that he didn't take the court case that was brought against you, against Malawi Electoral Commission by George Chipwaira, but Malawi Electoral Commission challenged that case that Chipwaira brought. So, don't you think this kind of contradicts what you ably described to me? Or maybe there are some other details I'm missing? Ndi kufunsa funso limchijewa amzanga nango ndi kumbusapo apa munaliyankha bwino lomwe funso lonena kuti kodi akanakhala kuti Chipwaira sana apite ukoti kukanena kuti ukusizinaende bwino ndiye kuti ameki izi sizikanachitika munanena kuti ayi ndithu zimenezi zikanachitika. In fact munafotokoza kuti munayamba kale ndondomeko koma zikuoneka kuti pali umboni onena kuti anthu atakamang'ala ku koti ameki anakayankha ndithu milandu imeneyo kusonyeza kuti iwo amayima pa chilungamo ponena kuti sakuona china chake cholakwika. Zikomo kwambiri. Ndipereke mpata sindidzoti ulendo unayambe ndi ndani mene next chairperson. Zikomo kwambiri. Ndithokozenso kwa nyumba yonse chifukwa cha mafunso amene abwera. Ndiyambe ndi Mai Farida Muheya. Ndipo funso limeneli ndiliphatikize ndi limene labwera kwa Rebecca Chinjeka pa nkhani yokuti kumamveka nkhani kuti anthu amagula ndipo wena amagulitsa ma voter registration certificate. Choyamba ndifotokoze kuti malumaziwo tinamvadi. Ndili pamenepo ndipemphe mtundu wa Malawi kuti beyond the rumors tizipanga report tikaona ma incident chifukwa tikamangoponya zinthu ku social media kumangozungulira kumazopanda umboni zimakhala zovuta kuti kodi nde tiyambire pati. Koma like I've said malumas on tinamva ndithu ndifotokoze motere chifukwa funso lina kuti kodi mukonza zotani ndi kumene tikupita ndi chisa ndi kalembera wachibwerenza.
toyamba ndisananene ma measures ndimafuna ndifotokoze kuti angakhale ineyo nditagulitsa voter registration certificate yanga amene wagulayo wangotaya ndalama yake chifukwa chokuti the voter registration certificate amene chiphaso chovotera is not transferable. Ineyo kugulitsa chiphaso changa sizikutanthauza kuti ngakhale anjawala atakupepana anjawala chifukwa muli kusogolo kwanga ndisingokutchulani angakhale kuti anjawala atagula chiphaso changa sangakavotere chifukwa voti munthu aliyense ali ndi voti imodzi. Komanso kwa amene munakalembetsa munaona kuti choyamba timajambula nkhope ya munthu komanso timatenga ma fingerprints. Zonsezi ndizothandizira kuti zindikiritsa kuti kodi munthu amene wafika kuti adzaponye voti pa tsiku lovota ndi mwini wake wa chiphaso chimene wanyamula m'manja. So olo nditakhala kuti ineyo ndagula ziphaso za nonse amene muli muno, it is useless, zilibe ntchito chifukwa chokuti ngati maganizo alionena kuti anthu ena akagwiritsa ntchito ziphaso kuzimenezo zokuvotera ndi zosatheka. Mmene system yathu tapangira design sizingatheke kuti munthu akavotere chiphaso cha wina. Komanso ndifotokoze kuti kugulitsa chiphaso kapena kugwiritsa ntchito chiphaso chovotera mosiyana ndi ntchito yake imene ili kuponyera voti mwini wakeyo ndi mlandu. Kusonyeza kuti amene akugulitsa chiphaso akupalamula mlandu, amene akugula chiphaso akupalamulanso mlandu. Ndiye ndibwerere ku point nanena koyambirirayo chakuti tikakhala ndi mfundo tizipanga report chifukwa zitithandizira kuti tidziwe kuti kodi amene akuti wagula ziphasoyo ndi ndani ndipo akamangidwe ndithu kuti afufuzidwe ndipo akafufuzidwa they are liable to prosecution komanso kuti alandire chilango choyenerera. Ndiye ndinene mobwerenzabe kuti chonde tisangolekera pa malumazi tipitirire pamenepo ngati tili ndi maripoti mutithandizire kuti tingathe kuonetsetsa kuti lamulo ligwire ntchito. Kwa amene akumafikiridwa ndilankhule ndi Amalawi kuti amene akumafikiridwa kuti chiphaso chanu muchigulitse musalole koma ngakhale atakukakamizani chifukwa uwo ndi mlandu komabe dziwani kuti ngakhale munthu atatenga chiphaso chanu mudzathabe kuponya voti tsiku lovota chifukwa mukadzabwera tidzaona ndithu nkhope yanu mu system mwathu ndipo ndi ma fingerprints ndipo mudzatha kuponya voti. Panali funso kuchokera kwa Rebecca Chenchekaso kuti kodi CV tapanga motani. Ndiyankhe monena kuti choyamba commission ichisankho kalembera asanayambe inakhazikitsa ndondomeko ndipo inayenda m'makonsolo monse kukumana ndi mafumu azipembedzo kuwafotokozera kuti kuno kukubwera chikalembera wachisankho ndipo iwowo afalitse uthenga kwa anthu awo kuti kukubwera kalembera masiku awa zofunikira ndi zotani ndipo ikafika tsikulo akafike ndithu ku masenta amene ali nawo kufupi kuti akalembetse. Kuonjezera apo ndikukhulupirira ambirino tafika ndithu ku ma station kwanu ku Zodiac, ku MBC, ku Times komanso ma community radios, ma commissioners ineyonso komanso members of staff timakhala ndi ma program ndithu kufotokozerera zakalembera. Mutati muone ndithu ma archives mwanu mukaona ma program ambiri amene commission inachita kufotokozerera anthu zakalembera kuyambira kalembera asanayambe pa 21 mpaka kudzafika ndithu pa 11 December. Kuonjezerapo Malawi Electoral Commission ili ndi ma civic officers amene anapangidwa deploy ma district monse iwo wanso akhala kumayenda m'mamidzi kufotokozerera anthu
kuti kalembera akufika, zofunikira zake ndizi, ndipo akatsegula masenta akudera kwanu chonde mukalembetse. Ndimafuna ndifotokozerenso kuti kupatula udindo umene uli pa Electoral Commission, komanso anzathu azipani ali ndi udindo kuti nawonso amemeze anthu kuti nawonso uthenga ufike ndithu. Ndiye kuyankha mwachidule Rebecca Chinjeka komanso Patrick Chere amene anafunsa funso lomwelo ndithu ndimene zinayendera. Takhala tikumva anthu akudandala kuti ayi CVC inachitike, koma funso limakhala kuti kodi mwina pamafunika china chake chimene anthu amaganizira kuti chichitike beyond zimene meki inachita. Mwina anthu akanafotokoza kuti chimene tinaona chosowa ndi ichi, koma kumbali yathu mapulogalamu amene tinakonza ndi amenewo, ndipo ndikukhulupirira kuti ena ndi enanso tinakumana nanu in your media houses kupanga mapulogalamu amenewa. Panali funso lokuti kodi ndi manamba anji amene tikuyembekezera kuti akalembetse. Funso limeneli ndikhoza kuyankha mwachifupi kuti nambala tilibe, koma chifukwa chokuti kuli court order kuti tikapange izi tikagwira ntchito. Komanso chachiwiri manambala a phase 2 ndi phase 3 amene anayamba prosesi koma asanamalize, anzathu a NRB ali nawo ndipo atifotokozerera. Budget sindingathe kupatsani nambala pakadali pano off the top of my head, koma ndifotokoze kuti the resources zilipo, monga mwamva NRB anena kuti boma lawapatsa ndalama zokuti iwowo akagwire ntchito yawo. Ifenso a Malawi Electoral Commission boma likupereka ma resources monga lakhala likuperekera kalembera yonseyo monga tayendera ma resources alipo. Robert Changirira funso limene linabwera kumeki linali lokuti kodi sitingathe kungoonjezera chifukwa chani siti tutangoyikapo masiku 7. Choyamba tizindikire kuti kalemberayo ndi wachibwereza, si kalembera weniweni. Ndiye chifukwa chokuti ndi wachibwereza, mukulingalira kwathu ndi kuunguza monga amene tayendera kumene tikuchokera, tinaona kuti masiku amene tayikawo ndi okwana, ndipo masiku oti 7 ndi aku NRB. Mukawerengera masiku athu a meki mmene nafotokozera muja ndi 5 days. 7 days is NRB, 5 days ndi athu. Mukawerengera masiku ndi mapereka aja, there are 5 days for mafezi amene anali aja. Malidadi funso nalo kodi kuyang'ana kuchitsogolo tsiku loponya voti makina wasazawatsekeranso anthu. Ndikuthokozeni chifukwa cha funso limeneli, chifukwa litipatsa mpata kuti tifotokozerenso chinthu china chimene chakhala chikuzungulira kwambiri kuti makinawa anthu adzaponyerapo voti. Ndifotokoze ndithu malo mwa Malawi Electoral Commission kuti makina sogwiritsira ntchito kuponya voti, kapena ndinene muchizungu kuti the devices will not be used for electronic voting. Kuvota kwathu ndi mmene tichitira nthawi zonse zisankho zapita. Tidzakhala ndi ma ballot paper amene tidzaprinte tikadziwa kuti makandidate athu ndi ndani, ma nominations akachitika, tiprinta ma ballot paper monga tichitira. Tsiku lovota ma center athu akatsekula 6 koloko ndipo kutseka ndi 4 koloko. Aliyense akavotera chipepala osati makina. Chonde mukayiwala china chilichonse chimene takamba muno mukumbukire chimenechi. Kuvota tukavotera chipepala, sitikukavotera pa EMD. Makina aja siwovotera. Komanso kupempha kwathu ndikuti anthu akabwere nthawi yabwino, chifukwa chotera lamulo lanena kuti 6 koloko mpaka 4 koloko. Koma zitapezeka kuti pala anthu ali panzere amene wazaponya voti chifukwa sitikuyendera makina, tikuponyera chipepala. Ndikukhulupirira kuti ndayankha funso limene linachokera kwa Malidadi ndithu. Zikomo kwambiri Madam Chair.
panali mafunso mwina 4 okha okhudza bungwe la NRB, koma mafunso amenewa akuoneka kuti atatu akukamba za zokhudza ziphaso za unzika, kugulitsa ziphaso za unzika ndi zina zotero. Kuchokera kwa Farida Muhia, TV Islam, komanso Rebecca Jimjeka, Times, ndi Patrick Kachere. Poyamba ndingo nena kuti malamulo oyendetsera kalembera wa unzika, National Registration Act, Section 42, Section 43, imanena kuti aliyense amene adzapezeka ndi chiphaso choti si chake andi akuchigwiritsa ntchito chiphaso chimenechi, chimene ndi mlandu. Komanso amene adzapezeka kuti analembetsa kale ku NRB komanso akalembetsa kachiwiri ndi mlandu, ndipo adzalandira chilango cha 1 million kwacha, komanso kuphatikiza kupitanso ku ndende zaka kisi chako ndi mlandu. Ndiye ife ngati NRB ntchito athu ndi akalembera, koma alipo ma institution amene amagwira ntchito yoyendetsa za milandu ngati apolisi. Ife timakanena ku polisi kuja kuti amangike. Mwina mwachidule ndingoyankha mafunso amene amachoncho. Tikanena kuti kodi mufuna kufikira anthu angati kalembera amene tikubwera, ifenso sitikudziwa, chifukwa bungwe la NSO limene limanena kuti Malawi muno muli anthu awa, ife pa anthu amene anatipatsa aja tinafika tinadutsa tinalemba anthu onse amene akubwera panopa ndoti akwana umene mwina zaka 16 ndiye naotero. Ndiye tikupita kukachita kalembera chifukwa choti akhoti analamula kuti tikuyenera kuwathandizira amene angapezeke kuti tiwalembe. Khanga tinamaliza mafunso amenewo zikomche. Ndinayiwala funso limodzi la supplementary lochoka kwa Anjawala kuti meki inapita kukapanga challenge case. Mundilole kuti ndipereke background kuti mwina funso lanulo liyankhidwe bwinobwino. Choyambirira monga ndinafotokozera kuti bungwe la chisankho linayika ndondomeko ya registration. George Chipwaira ndi anzawo 4 anapita ku Blantyre kumene anakasumira. Choyamba anasumira bungwe la meki lokha. Kusuma kwawo amafuna zinthu zingapo. Choyamba iwowa amafotokoza kuti bungwe la meki likulakwitsa posindikiza kuti umboni woti munthu athe kuzalembetsa kawundula wa voti ndi chiphaso cha unzika. Kufotokoza kwawo kwa iwowa amanena kuti bungwe la meki zimene likupanga is unconstitutional. Ndiye khoti choyamba lipereke chiletso choletsa registration yonse. Chachiwiri amafuna kuti khoti liwunikire kuti kodi section 12 ya lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala ndiyoyenerera kapena ikupinja anthu amene alibe chiphaso cha unzika kuti alembetse nawo mkaundula wa voti. Popempha chiletsochi anakapempha pachizungu timati without notice, osayidziwitsa bungwe la meki. Koma bwalo litawunikira mapepalawo linawula kuti choyamba ndichofunikira kuti funso loti kodi chiletso chipereke sangangoliyang'ana paokha bungwe la meki palibe. Ndiye khoti linapereka direction kuti a George Chipwaira ndi azinzawo mapepalawa azapange serve on Malawi Electoral Commission, kuti Malawi Electoral Commission ithe kukhala ndi mpata ukayankha kuti kodi zimene akufotokozazi mukuyankhapo motani. Chachiwiri bwalo linafotokozeranso kuti a NRB akufunika kuti aphatikizidwe
nawonso ngati oyankha mlanduwu chifukwa chokuti chiphaso chaunzika amapereka nda NRB. Choyamba ndimafuna ndifotokoze pamenepo. Ndiye Malawi Electoral Commission italandira ma processes inayankha monga mmene zimakhalira za ku khoti. Kuyankha kwa Malawi Electoral Commission mwachidule kunaliko kuti mmene ilili section 12 sikupereka danga ku Malawi Electoral Commission kuti ilandireso zinthu zina chifukwa George Chipwaila ndi anzawo amafuna kuti Malawi Electoral Commission izitha kulandira kalata ya kwa mfumu, izitha kulandira chiphaso choyendetsera, kapenanso passport, kapenanso ukwati marriage certificate. Amanena kuti zonsezi zikhale zovomerezeka. Ndiye Malawi Electoral Commission inayankha kuti iwo singavomere chinthu china chilichonse chimene sichinatchulidwe m'malamulo. Malawi Electoral Commission ikungotsatira malamulo. Kumeneko ndiye kunali kuyankha kwa Malawi Electoral Commission mwachidule siningapereke ma arguments onsewo, but in short that was the essence of the response. Bwalo litaunguza kuyankha kwa Malawi Electoral Commission, anzathu aku NRB nawonso anayankha chifukwa chokuti anaphatikizidwa ngati defendant, ndipo khoti linalamula kuti nawonso ayikepo mawu. Khoti litaunguza zonsezi choyamba linakana kupereka chiletso, linanena kuti mmene nkhaniyo yaperekedwera panalibe chifukwa choyenerera kuti ipereke chiletso chifukwa chokuti Malawi Electoral Commission imangotsatira malamulo, ndipo chiphaso ndiye umboni wovomerezeka kuti munthuyi ndiwoyenerera kuti alembetse mkaundula wa voti. Khoti linapitirira kuti nkhaniyo singolekera pa chiletso chimene amapempha a George Chipwaila. Bwalo mwalokha linafotokoza kuti mongonjezera ndime imapereka direction kuti a NRB apezeke ku masenta ameki ndi kuthandizira anthu amene angafike kuti alembetse nkalembera kaundula wa voti koma alibe chiphaso. Mwachidule context yake ndi imeneyo, ndikukhulupirira mwamvetsetsa. Mutafuna kuti ndikugayireni ruling ya ku court ndikhoza kugayirani kuti munamuwerenge bwinobwino mumvetsetse kuti zinayenda bwanji ndipo tinafika pati. Zikomo. Mwina kongo malizitsa kufunso limene inabwera kuti kodi ma numbers ndi otani. Mafuna tingomaliza kunena kuti kulembetsa tikafotokoza zonsezi voter registration is not compulsory. Munthu alisali ndi ufulu kubwera kuzalembetsa kapena ayi. Kwa ife ndikuyika ma measures zonse, ma center akhalepo kufotokoza kuti ma date ndi ati, ndipo munthu amene ali omasuka abwere azalembetse. Pamene tikunena choncho tikulimbikitsabe anthu kuti azindikire kuti ngakhale it's not compulsory, it's their civic duty and responsibility kuti abwere azalembetse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amachairperson. Ndikukhulupirira kuti atolankhani amatokha ndi kafunso kobisa pasiteri kuti mzanga asamve, ndi tikamaliza afuna ma one-on-one interviews at some point. But at this juncture, Honorable Make Chairperson, the PS for NRB, I would like you to make closing remarks. If you have something, you can include it in the closing remarks. Over to you. Zikomo kwambiri olemekezeka nonse kuyambira Make Chair komanso ma commissioners, Dr. Kamlongera, ma directors onse, nonse atolankhani amene munabwera kuti tikhale limodzi mauno, ndi onse amene makhala mutimvera ndi kutionera. Ifeyo ngati bungwe la NRB, ngati bungwe loyang'anira ntchito ya ziphaso zaunzika, tidzakhala ochilimika kuti tithandizire bungwe la MEC kuti kalembera wawo wa voti ayende bwino. Tikukhulupirira kuti Amalawi mwamvetsetsa mmene takonzekera kupita chitsogolo. Amalawi mwamvetsetsa mmene talembera anthu onse kuti akhale ndi chiphaso chaunzika. Koma kumene kwatsalaku tikupempha Amalawi onse kuti tithandizireni anthu amene aloyenera kuti alembedwe kalembera akubwerawo. Tiyeni tiwathandizire ndi kuwaunikira kuti abwere adzalembetse ku NRB.
ineyo mawu anga omaliza ndi amenewa, ndipo ndikufunirani nonse zabwino zonse komanso nyengo yabwino ya Christmas ndi chaka chatsopano. Zikomo. Zikomo kwambiri. Pamene tikumaliza ndimafuna ndingofotokozerera kuti bungwe la Malawi Electoral Commission izakhala likuchita kalembera wachibwereza koma khonsolo mu phase 3 kapena gawo 3 kalembera amene adzachitika pa 10 kufika pa 14 January. Masenta azikatsegula 8 koloko mpaka 4 koloko madzulo. Gawo lachiwiri adzakhala pa 20 kufika pa 24 January, ndipo komaliza gawo loyamba izakhala pa 30 January kufika pa 30 February. Ndibwerenzenso kuti pa 3 ndibwerenze pamenepo gawo loyamba 30 January to 3 February, 5 days. Masenta azikatsegulidwa 8 koloko kutseka 4 koloko. Chonde tisadikire kuti tifike mpaka tsiku lomaliza kuti tikafike kumalo olembetsera, chifukwa chokuti zikatero zimatha kukhalanso ndi mavuto ena ndi ena. Chonde tiyeni tifike nthawi yabwino ndipo tikalembetse. Kwa onse amene akukhudzidwa ndi kalembera wa chibwerenzayo, chonde tiyeni tikhale tcheru, tikhala tikutumiza ma message komanso tikhala tikutumiza mauthenga kukumbutsira kuti kodi ndondomeko iyenda bwanji ndipo ife tikonzekere motani masiku ati mongokumbutsirana. Komaliza ndikuthokozeni choyamba anzathu aku NRB pobwera pamene tinapempha kuti tikhale limodzi kufotokozerera mtundu wa Malawi kuti kalembera wachibwerenza ayenda bwanji. Komanso koposa ndithokoze onse members of the press amene munabwera kuti tingathe kupereka press briefing iyi. Chiyembekezo chathu ndichokuti uthenga umene takupatsani ndi umene mukapereke monga mmene taperekera, kuti Amalawi amene sanathe kutitsatira pamene programu imayenda nawonso athe kumva uthenga umenewu. Komaliza kwenikweni ndipemphe Amalawi tonse kuti tiyeni tigwirane manja kusunga bata ndi mtendere dziko lathu ili la Malawi limene Mulungu anatidalitsa nalo. Zikomo kwambiri. I wish you all a prosperous 2025. Zikomo kwambiri. Make sure pesto abwera kutipempherera koma ndimafuna ndinene kuti munena kupanga ma one-on-one interviews tili ndi ma snacks panjapo komanso media tikupempha kuti musatalikire kwambiri mukatha zonse. Ndiyapemphe bwana kuti mutipemphere. Tipemphere second month. Iya itu apa ndiye pamapeto pa mkomano wa Tolankhani.